guys, the food is ready. Do you think about me? If you wanna bet. Nice. Harus cari-cari, jangan sampai makan hati. Kalau lapar makan nasi, jangan sampai lupa diri. I feel like a different team with my friends. We speak in the comment ahead. Sosmed banyak kafe, mereka juga tahu tanpa harus tek. This is a recipe of beef. Halo semua, kali ini kita kolaborasi lagi bareng tim vlogger Indonesia Mancanegara. Yang temanya kali ini itu adalah makanan di saat kita malas masak ya. Lihat dulu, mereka udah pada makan. Nah sekarang ini aku makannya beli ya di 7-Eleven. Kemarin itu juga, pokoknya kalau setiap aku lagi malas masak, aku paling nggak beli atau nggak kita datang ke family restoran kayak gitu ya. Biasanya juga dimasakin sama pak suami. Tapi untuk kali ini aku udah beli. Aku udah beli ini onigiri, teh sama itu. Tuh dia udah makan. Dia udah beli itu sebenarnya apa namanya? Potato. Udah dimakan duluan. Halo. Sebelum main jadi mereka biar apa namanya? Biar kenyang. Hah? Mami, I see that. Mami, I see that. Ya. Ini aku belinya onigiri. Kita naik. Aku belinya onigiri. Ini aku belinya 3, aku 1, anak-anak. Oke. Enak. Kemarin itu kita habis makan dari di 7-Eleven juga belanja ya. Ini aku juga belanjanya tadi di 7-Eleven. Karena aku suka makanannya di sana itu enak. Jadi family. Oh, lihat. Oh, Vika bilang ini potato. Ini masih tinggal 1. Ini punyanya Vika. Punya aku udah habis. Ini aku beli Choco Dora. Choco apa namanya, dorayaki, tapi ini yang coklat. Terus ini dessertnya juga tapioka miruku. Tapioka milk tea. Oh ini oke ya. Adik Vika loh. Aduh tuh. Makasih Pak. Potato. Diminta lagi sama Vika. Pegang nih sayang. Ayo pegang. Onigiri Vika belum ya? Ya, sayang ya. Ayo. Ini tuh favoritku. Senang banget aku sama tapioka milk tea. Oh, ini potato katanya Vika. Apa sih? Kayak warna ini Tapioka milk tea. Suka di bias. Aduh, jangan nih saya, nanti kamera jatuh. Nanti kameranya. Oh sih. Aku beli minumnya Ocha, jasmine tea. Kalau misalkan aku main ke Koeng gitu, anak-anak tiba-tiba lapar, terus aku nggak selalu belinya di Family Mart.
seperti inilah. Kalau kita mendadak apa namanya, pas lagi main anak lapar kan ya, dadakan makan di kue kayak gini. Apalagi dajobu, hai, oke. Divya senang sekali makan ini potato cheese ya. Biasanya kalau hari Minggu atau pas suamiku libur, kalau misalkan hari Minggu atau pas suamiku libur itu biasanya dia yang masak. Aku kalau libur itu jarang banget yang namanya masak. Jadi itu dimasakin sama suami. Ya, ya. Ini nggak ada tempat naruh kamera, jadi aku pegang. Aku udah habis satu onigiri. Segitu aja udah cukup. Aku udah nggak berani lagi makan banyak-banyak karena kemarin udah dikasih peringatan sama perawatnya, jangan lebih dari 62 kilo. Miris, aduh. Karena untuk yang sekarang ini aku ngidamnya itu yang berlemak-lemak kayak lemak sapi, lemak babi, daging-daging gitu ya. Habis, aduh, Divya udah kenyang, jadi dia main lagi. Tuh tinggal Vika aja. Vika. Kalau untuk setiap hari itu aku jarang sih ya, yang namanya Senin sampai Jumat itu biasanya aku selalu masak di rumah. Paling kalau pas jalan gitu, kayak sekarang kan aku selalu keluar rumah itu dari jam 11 siang atau jam 12-an gitu. Kan waktunya makan siang, jadi aku nggak masak di rumah. Paling sarapan pagi aja, anak-anak aja. Terus makan siangnya aku di luar. Kayak ini deh, kayak beli onigiri, tapi nggak sering sih, nggak sering. Kalau untuk junk food gitu aku jarang juga ya belinya, paling sebulan sekali aja, karena ntar kalau ketahuan suamiku dia bakalan marah. Suamiku nggak suka yang junk food itu terlalu sering, jarang-jarang aja. Oke teman-teman, segitu aja dulu video kali ini. Kita udah selesai makan, kita sekarang mau pulang. Jangan lupa buat nonton juga itu anggota Vimers lainnya ya. Videonya nanti link videonya nanti aku taruh di description di description box. Nanti kalian bisa klik linknya di sana. Oke, sampai ketemu lagi. Bye bye.